Ini dia si Jali-Jali. Ini dia si Jali-Jali. Lagunya enak merdu sekali. Ini kagak ada orang kemarin. Belum jadi RT udah pusing. Tambah pusing lah. Kena dah. Apaan sih orang pintar. Baru calon RT cuma orang pintar. Aduh, besar. Ya ampun dah. Kalau bukan orang wadon lu, gue pekrek lu. Fatimah mana ya? Oh, Lala ibu kemana ya? Katanya janji di sini yang saya. Bu Juragan, mau kemana, Bu? Yang segala pakai nanya-nanya gua lu. Gua lagi kesel begini lu segala pakai nanya-nanya lu. Urusin deh RT lu tuh, RT Pink. Ngomong-ngomong lu lihat lagi gua lah. Yang benar lu kalau ditanya lu. Tuh, di situ tuh, di rumah janda. Di situ di mana? Di rumah janda lagi ngopi. Barangan lu kalau ngomong, awas lu. Kalau laki gua orang ada di situ lu, parahin lu. Di marah-marah sama saya. Ih, nggak jelas. Itu baru jalan RT. Udah segala main orang pinter kan dukun. Pantesan ya orang habisan miliar-miliaran. Maka orang pinter. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu teh? Iya. Lu dulu. Lagi ngapain ini? Dah, gua bingung ke si Aisyah. Iya. Gue jadi ngomong sekarang sama lu nih. Iya. Sini lu dikit. Iya. Masalah calon RT. Iya. Kenapa? Sekarang gue gagalin aja, gue nggak jadi nyalon. Aduh, sayang Pak, ya bapak udah keluar duit banyak. Lu mah begini udah nggak usah nyeramain gue masalah duit banyak, duit gue memang banyak. Iya. Pokoknya begini. Apa gue mundurin diri mah? Gue nggak senangnya mas si Aisyah sekali main ke dukun. Ya maka dari itu, apa kata orang ntar? Juragan menang juga boleh ke dukun, begitu kan? Gua nggak mau begitu. Ya, gimana ya? Ya kan kita jadi seru Pak kalau kita bertarung namanya. Ya kalau gua naik mah teh, ya. Lu udah pasti kalah. Iya. Ya kan? Tapi sekarang gua serahin ke lu aja. Gua gak jadi nyalon. Titik. Pokoknya lu tetap lanjut aja. Ya. Sayang sih sebenarnya sama Pak kita. Biar masyarakat nih pada gembira, ada namanya kan kita pesta demokrasi nih, tidak rame warga. Iya. Iya. Ya udah gua ngomong begitu. Ya. Kalau gua naik lu pasti kalah. Lu pokoknya tenang aja. Lu lanjut aja dah. Ini yang gua mau. Akhirnya nyerah juga juragan. Nggak udah anggot-anggotan teh. Rumahnya girang banget gua kagak jadi calon RT. Bukan gitu Pak ya. Saya kan merhatiin bapak ngomong. Iya. Iya. Ya udah pokoknya. Pokoknya nyalon RT, lu lanjut aja. Gua di sini gua ngomong sama lu, walaupun gua udah habis duit banyak, nyumbang masyarakatnya kala, udah gua ikhlasin duit gua. Sebaru itu untuk amal gitu. Iya, udah gua ikhlasin aja. Pokoknya lu tetap nyalon RT. Cuman gua pesan ke masyarakat yang adil, kemudian masyarakat ya, Iya. Jangan apa jadi omongan orang. Ya kalau gua sih emang duit banyak malah apa udah kena aja gua mah. Iya. Ya begitu aja ya. Ya udah kalau gitu saya permisi Pak ya. Ya udah tuh. Ya, mau ngilang ini mau saya kampung dulu ya. Ini ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, lo teh umat anggot. Pemasukan buat itu. Lalu pakai calon dulu orang seneng banget sama mana. Ya tapi nggak apa-apa lah. Gua serahin sama lu teh. Ini yang gua mau. Kan. Alhamdulillah berarti gue jadi RT lagi kalau gitu mah. Juragan nyerah mah udah. Ya, akhirnya dia nyerah-nyerah juga kan. Jadi lah, alhamdulillah gue jadi RT lagi kalau gini mah. Belum ada tengkulak datang kemarin borong pisang gue ini. Mana ya tengkulak? Kalau orang lagi dibutuhin mah datang melulu. Aduh, lumayan kan. Ih, orang sih begitu amat ya. Belum jadi pemimpin. Galak. Ngapain, Mbak? Enggak, PT. Lagi jajan saya mah. Oh, jajan. Aduh. Tete dari mana? Biasa keliling kampung kita makan tugas begitu. Oh, RT. Ya. Tadi saya diomelin. Sama siapa? Sama itu, Bu Juragan. Lah emang mulanya bagaimana? Tahu dia marah-marah bae. Saya lagi duduk di sini diomel-omelin. Tahu nih. Kan suaminya mundurin diri jadi calonnya, calon RT. Iya, emang iya? Iya dia. Pantesan dia uring-uringan bae sama saya. Ya rupanya dia takut kali sama kita, sama tim kita. Ya, kita kan udah banyak program-program kita. Oh iya, emang dia mah belum ada ya? Iya. Emang sih orangnya pelit-pelit, malah bakalan dapet kalau memang itu juga dia mah. Iya, kita kan mengandalkan program. Dia kan sementara cuman gayanya iri doang dia mah. Bisa jadi ya. Iya, emang begitu kan. Atau saya lagi duduk diomel-omelin. Ih. Ya udahlah, kalau sekarang udah jangan diambil hati, biarin dia mah begitu juga dia mah ya. Ya udah, Pak RT. Iya. Saya pulang dulu ya. Oke lah kalau gitu saya juga berangkat dulu ya. Saya nungguin teman saya orang ada baik di sini. Nih saya balik ya. Oh iya dah ya. Ya. Bikin lagi nih. Bapak, lagi ngapain, Mbak? Lu biasa nih, lagi beres gua. Itu pisang udah tua itu? Iya tuh, dikit lagi mau ditebang ini. Lu mau kemana? Dari warung. Nyariin teman saya, pola lama Bu Fatimah, tapi orang ada. Oh iya. Ntar kalau udah matang bagi saya ya. Ah beres, ntar gua bagi dah. Udah ya, iya, iya. Dulu ya. Iya dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, lu Teh. Iya. Keliling kita keliling kampung biasa. Oh iya tuh warga baru tempo-tempo itu mah. Iya, alhamdulillah saya jadi lagi RT. Loh, kok bisa? Itu juragan nggak tahu dia mundurin diri. Mengapa? Tahu dah alasannya tadi dia nemuin saya kan ya. Udah mundurin diri katanya dia begitu. Iya. Kenapa ya juragan? Iya, saya juga nggak tahu itu dia. Saya bilangin udah keluar duit banyak Pak, sayang. Iya. Udahlah, gua ngomong duit banyak tadi begitu. Oh, itu mah gitu nggak ada apa-apanya sih urusan begitu mah. Iya. Ya udah syukurlah kalau gitu mah tuh. Ya udah, saya mau urusin jalan lagi ya. Ya udah. Ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Nah, juragan pakai mundurin diri. Apa kami duitnya banyak kali ya? Sayang banget itu. Mana keluarga udah pada sengit-sengit bener rumahnya. Pengen milih dia. Bentar-bentar dah. Gue pengen tahu nih apa alasan ini juragan. Dari mana, Pok? Dari warung. Dari warung. Mama mau kemana? Dari Bapak Jiun. Ngeliat nggak? Tadi saya ngeliat di sono no. Ngapain dia? Nebang pisang. Nebang pisang? Iya. Emang itu Pak, aki-aki yang tadi yang apa bae yang pegang? Lah, daripada dia di rumah bengong. Iya sih emang juga, biar dia sehat ya. Iya. Kalau pulang udah nganggur baik. Ya udah kita mau ke sana ya. Iya ya, Mak ya. Pak Jiun dulu. Iya ya, Mak. Ya. Pak, Lu, Mak. Udah begawe orang ingat waktu ya. Tanggung ini. Bahaya udah sore. Iya sih. Terus, gua maksudnya nungguin gini nih pisang, bapak dia hilang baik. Makanya gua nggak buru-buru pulang nih, Mak. Ya bahagia lah ya hilang bukan milik kita, kalau hilangan ya udah dijagain. Bukan, namanya kan ada usahanya gitu nih. Ya atau ada usahanya juga. Iya, kalau kita tungguin kali lu ketemu orangnya. Ya maling, pinteran maling Pak, kalau ketemu malingnya. Udah tahu ya, balik. Sedang buka ntar. Ya. Yuk. Saya keliling kampung, Pak. Dari sini juga ini ngelihat Pak Jarok ngungsi gitu. Siapa ini? Iya. Nanya tadi, nanya itu loh, maksudnya seragam begitu. Saya kali nungguin juragan gitu ya. Ayo, mau pulang tadi apa nemenin teman. Yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Rokok keretek. Haji Samsu.